uan Isolni an·senggiparangni gimin an·ching nikangna gita man·gen. Anga iano theme-ko andake donbaha, nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha ineba anga theme-ko donbaha. Maina, da·alo an·chingni bebe ra·ao ka·dongani, uni chu·sokaniko an·ching ia ma·gipachin nikna gita man·gen. Unigimin an·ching ia somoini bako text-de ian anga potsakosa na·ao re·mitchik, nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Tom·tome re·angbo aro nang·ni biapteoni an·senge dongbo. Iano pangchake anga Isolni kattarangko da·alo aganna gita nangrikenga. Da·o ia Sastroni bakrangko nigenchimode, an·ching Isolni an·senggipa chokta Jisu Kristo a·gilsako dongenba, practically uni ministry-o an·senggiparangko an·ching nikna gita man·gen. Uni gisepon ia saksa me·chikmaba bilsi 12 an·chi joke saengachim inenba agana. Ia Sastroni bakko poraiode ia me·chik jean bilsi 12 an·chi joke sagipani gimin golpoko nikgen. Ian aiao inmangipa uni janggi tangani ong·a. Ua songsalo namen mitchiako man·gipa, maina uni sabisini gimin songsalo uko mitchiachim. Da·o ia me·chikara gimik gitan saknako man·gipa. Mo? Da·o bilsi 12-na kingking ua sabisiko ra·bite janggi tangaha. Da·o an·ching iano nikenga, songsal gitaba uko mitchia, toromni gitaba uko mitchia. Indimangba uni ka·donganide Isol Jehovaon ong·kuenga. Da·sil chingchini abini chikoreng knaha. Jisu minggipa, Nazaretni Jisu gnang. Uade sagiparangko an·sengatana, sigiminrangkoba tangchakataina ineba ua knaha. Da·alo uko niate nigenchim ong·ode, ua Jisuko grongna gita namen jotton ka·giparang ong·aha ine an·ching nikna gita man·a. Da·o balbale an·ching niate nigenchim ong·ode, mikchatang namnikjarang mamung kaisigiparang bang·en gnang, sabisiko chakchikrakjaenba kaisigipa susaid ka·giparang bang·en gnang, sam ringgitinge sigiparang, Dettol ringe sigiparang, phenyl ringe sigiparang bang·en gnang, mo? Indiba ia me·chik da·alo an·chingna dingtangmancha namgipa example-ko on·a. My life is so much precious for me. Angni janggide angnade namenmancha gamchata inenba ua da·alo an·chingna mesokenga. Ma·giparang, an·chingni janggi. Pagiparang, an·chingni janggi. Chadamberang, an·chingni janggi namemanchan gamchata. Phenyl ringe sian ong·ja. Mo? Da·alo an·ching hospital-o maina indita sagiparang lakni lak manderang sabisiko nambatna sam ra·enga. Janggi gamchatjama. Indiba saobarangde an·seng baljok geroba sabisi donggijagipa mikchakko nitogipa kaisina ka·a. Uan janggini gamchataniko uijani giminsa ong·enga, ne? Ia suicide-de an·tangni janggini gamchataniko uija, ang janggira banoni uko uijani giminsa. Da·alo ia me·chik bilsi 12 an·chi joke sahaoba ua Isolko nisengsoaha. Ia Jisuni dangtape an·sengataniko anga knaa. Uni gimin anga uko grongna gita jotton ka·gen. Uni mangsonganirangko an·ching da·alo nikna gita man·gen, ne? Nikangna gita man·gen. An·ching joljol niangna, da·o ia bilsi 12-na kingking uara maikai duk chakaha, ne? Agittuagipa ong·ja, ramramgipa chakchikani ong·ja, bilsi 12-ko bilsi 1-kon chake nibo na, mo? Bilsi 1-kon chake nibo. Da·o iani gisepo badita man·chak saknani duk chaka, ba bilsi 12-san ua saaniko man·aniba aganatode altua an·chingnade mo. Indiba iani ning·o mai gnang hai niangenga. Skanggipa point-o, bilsi 12-na an·sengataniko nisengsoani mai dake man·chak ua me·chikara bilsi 12-na kingking sabisi man·enba Jisuni an·sengatana sengaha. Hai niangenga ne? Indiba ia me·chik bilsi 12-na an·chi joke sagipa, ka·donga grigipa, ia a·gilsak una ong·engachim. A·gilsakode darangman ka·dongani dongjachim. Maini gimin, jat mahario pangchakani dongjaha. Jat mahari dangtapna man·ja, re·angna man·ja, sabisi batgen inenba uamangni niamo gnang, adhon niamoko poraiatna ne. Mamung ka·dongani dongja, a·gilsakode unode dakchakgipan dongjasrangjok mo. Ukode alok galaha mo, English-o uko excommunicated inenba agana. excommunicated ong·ode alokalsrangjok, gelsrangjok, ukode bande jinmaonikon ra·galsrangjok, mo, nok dingtangke donanggipa dake. Ua sabisini giminan mamungkoba dapna man·jaha, mariba ka·saoba mamungkoba dapna man·jaha, bilsi 12-na kingkingde ia me·chikrang bang·a gamrangko gimataha, bang·a ojarangoniko bang·en duk man·ahachim, pod 26-o aganenga. Bang·a samrangko ra·na gita a·arangko palengenok, a·palrangko palengenok, matchu mate palengenok mo, gimik gamrangan bon·tokjok. Da·o uko dakeba namna man·ja, ine pod 26-o aganengachim, bang·a ojarangoniko duk man·achim. Ojarangoni sam ra·achim ine aganjane. Ojarangna tangka on·enba bon·jokchim, sam namna gita, saa namna gita ong·jane, indiba ojarangoniko duk man·achim ine agane. Maina a·sel saobarang oja dongenba ka·sapae gisik sapanabe ne. Ojarangde anamala sko sa·dikani gimin nang·ko sam sinake sinaiba. Je dakode nang·oniko sam ra·gen, nang·ni sam share ong·gen. Mo? Ne gimin bisongde nang·ni do·ga chol·o loha gopana, maikoba gopana, do·ki sinal gopana, uko cho·na nangana, nede montro minga dakgnok bisongde. Montro mingenba, lohako man·bebe dakgnok, do·ki sinalko man·bebegnok, indakgipa dongaia. Da·o haida ia me·chikkora, nang·kode mitelmenga, nang·kode amika pa kal·aka inesa haida aganengen. Da·o chingni songo mondil rikenba manigipa, Hindu toromko manigipa donga. Biade je dake sagipa re·baoba nang·kode mande saksa kal·akenga inaia. Da·o iara songsarkoba jijata, songsarkoba ka·nanggrikata. Dakama dakja ma·giparang? Ong·aba mo? Ojarang man·chongmotode mai manchani mikkangko mesokskaja. Mikkangko nina man·ode, amika kal·akenga inode, maina exactly mesokna man·ja, man·na nangachim, mo? Indiba, je dakode, bini samko ra·on, maina bia man·chan uiaha, amika kal·akenga inba, unode bini samde man·tergen, ine chanchinba ua mandede uchin re·angaia, re·angaia, re·angaia. Indiba tangka poisan man·aia. Ra·chakae namatna man·ja mo? Haida unmiting somoio Lukba physician ong·pachim. Namen kan·te kratcha·beani mo, ia Luknaba ne. Jean Jisuko dal·gipa, jean Luk inesa Nama Kattako segipa, ia Lukba. Haida unmiting somoiora oja ong·panigimin kratcha·beani dongjok. Uamangba chetna man·ja ia me·chikkora. Da·ode, indakgipa togi tobokanangchi, uni gamko rokrok totok salope cha·anichi, uo gaman dongjajokna. Uni gimin ua ojarangchi bang·a sinjetaniko, duk on·aniko man·aha inenba pod 26-o agananiko an·ching nikna gita man·a mo. Man·enga, uni gimin ojani sam namja ong·ja nama, bang·a namataniko nika, indiba bang·a ojarangan, badiaba ojarangde sam kal·aka ineba uko namatna man·taija. Sam kal·akani bide namatna man·na nanga. Da·o indakgipa kattachin ia mandeko rope cha·aha. Angni mamatanggipa saksa saachim. Da·o biko ojachi re·angenora chijania ine agana ojarangde mo, chijania ine agana, adi nangke ma·sija. Unoara bini jang·ki pango loha gopana uasa nang·ko satenga ine aganana. Da·o uko krita chokota bisong montro mingaha bisongde. Minga, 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 dingol ong·katpile mingana. Ja·mano lohakon jang·ki pangko man·bebe dakana. Sade bai mamung namdapangaba dongjana ua. Tangkade bini, a·sel biaba gaora donga. Anamala grow dakakode hai tangka tosisana nagipasa, kegi tosisana nagipasa. Haida Isolni test ka·ani unaba ong·akon mo. Da·o tangka tosisana ugipa, tangka grigipan roktok bon·angjok ojani jakmachi. Mo? Ojani jakmachi namatna man·telja uaba je dake mangba. Lohako ra·galtoaba man·ja, ne? Indakgipa togianirangchi, ukoba togijok, ia me·chikkoba indaken togian an·ching. Da·alo man·atenga, maina bang·a ojarangoniko dukko man·aha ine aganenga. Una dukko on·aha, tangkakode ra·a, sabisikode namatja. Ka·donganiko on·a, chu·gimik ka·dongsranganikoba on·na man·ja. Indakgipa saknaanikoba ua chakna gita nangaha, ua ojarangchi cha·bokanikoba man·jok inenba an·ching iano nikna gita man·enga. Indiba uni sabisi namjabatroroaha ineba. Namsa namjabatroro bilongroroaha namo. Uni sabisi namangani palde sam ojarangoni ra·gen ching·oba namjabatroroa. An·chingde sabisi nampangna sikenba, amikachi man·arode uchi rikangai, amikachi man·arode uchi rikangai, gimikchi rikangai an·chingde, indiba namna gita man·ja. Basakobade, ua samara saniba an·chinasa ke·aia, Sariba·ni an·chingni ge·ja. Uandakgipa ojarangni samba gnang mo, ojarangni samba gnang. Unigimin oja gimikande tol·gipaba ong·taija, oja gimikande kakketgipaba ong·taija mo. Unigimin ojarangni sam nama, namgipanade, namgijagimin jedake ra·oba namja mo. Unigimin ianode Isol an·tangni aiao inmangipa bilko mesokna iarangchiba namgijaniko nikna gita man·a. Aro ojarangna samko mesokgipara Isolsa mo, Isolsa ong·anigimin Isolo pangchakjaode uko an·ching man·chongmotjawa. Da·o indakgipa dukrangko ua chakgipa ong·aha. Sastro ia me·chik saksa mongsonggipa bimung grigipa, minga grigipa ong·achim. Uni sabisi uni gamrangko bon·atokaha, uni janggi tanganio gisikni gita kusi katchaanikoba gipinrang baksa bakrimaniko gimataha. Ia sabisichin uade ripeng saksakoba man·jajok, darangni ka·sachakanikoba man·jaha inenba agana. Segipa dongama dongjok, Sastro janapja ne? Janapja, haida segipa uni galengnaba donga, galakoba janapja, maini giminan indakgipa obosta ong·achim ukoba aganade man·jajok. Unigimin uade society gita namen sinjetaniko man·aha, ga·jetaniko man·aha, namen sakna ane, namen sakna ojarangniko ra·genchimoba, pilak namataniko am·genchimoba, ua man·jaha. Bilsi 12-nade, ua namen saknabeaha. Ua somoio uko darang mandeba dakchakna amja, aro tangtapna amja. Niaman donga, Jihudirangni niaman donga, indakgipa sabisirangko tangtapna, re·ange grongna, ku·sik agangrikna on·ja. Ua niam donga, ine anga na·simangna da·o agananggen. Songsaro ua changgalako man·aha, ua toromni gita manianirango dongpana rongtalgipa ong·jaha. Toromni gita ge·chakaba dongja, uko maninaba on·jana, unigimin gimik gita galgipako man·gipa ia me·chikara ne. An·ching da·side uiachim bilsi 12 an·ching gesagipanisin uiachim. Indiba, an·ching gita toromgiparangmungba galchipaha. Da·o gita olakkio darangkoba, darang baksa asongrimna, agangrikna, golpona·an man·jachim. Indide, ua Isolko olakkianio bakkoba ra·na gita man·ja, ua sabisini a·selan. Indiba ua saknaengan namaka jotton ka·enganigimin Jisuko grongna gita ua jotton ka·enga. Hai, maidakgipa niamrang gnang uko niangenga. Ceremonial unclean by religious purity. Purity code, da·ode Lebirangna odhai 15 pod 25 gnang. Uamang sabisi donggiparangde, indake toromni tom·bimonganirangoba dongpana gita rongtaljana, man·jana. Ia purity code donga ne, uamangde. Ia Jihudirangni niamode Lebi odhai 15, pod 25-ko na·simang nokchi re·ange porainibo, uano indakgipa me·chikrangko olakkipana gita on·ja. Aro Isolko gilja nokrango olakkinaba cholko on·jaha, uni sabisiko gipinrangona batrikgrikgipa ong·gen ine uamang bebe ra·achim aro uko tangtapna darangba amjachim. Tangtapna darangba uko amjana aro beng·ana aro uko gipinrangona re·angna gitade, jinmarango dongnade, namen on·srangja. Uni nokona re·ange grongna on·ja ne, tangtapnaba on·ja, ia Jihudirangni niamara. Tangtapaha ong·ode ua mandeba rongtalgijagipa ong·a ine bebe ra·achim. Lebi odhai 15, pod 27 aganenga. Tangtapaha ong·ode ua tangtapgipa mande unbaksa apsanan rongtalpajachim inenba Lebi 15, pod 27-o seaniko an·ching nikna gita man·gen. Ia Jihudirangni niamko. Ian niamni a·selan darang mahariba uko tangtapna man·jaha, dakchakna man·jaha, ne? Sanabana man·jaha. Ua indakgipa niamchi uamangara, uara mandera kako man·gipa ong·engachim. An·chingde toromo ka·dongna amjajokode ian bon·aijokne chanchia. Nibo ia me·chik toromoba ka·dongna mani maming bil grijok. Ojarango maming ka·dongani grijok, ba·rimo ka·dongani grijok, bon·aijok, maming namgni dongjajok. Ang janggi tanganide bon·aijok inenba kai siano soknairokchim. Mai dakgipa samko ringe siano soknairokchim mo. Indiba ia me·chik uni ka·donganiko Jisu Kristo donkuenga. Jisuko gronga, grongjana kingking ua chakchikgipa me·chik ong·a ine da·alo an·ching nikna gita man·enga. Uamangni bebe ra·ani gitade, ua manderang baksa dongpanaba man·jasan ong·aijaha, indiba uni bosturangkoba tangtapna man·jaha. Mandeko sanasan man·ja, ong·jana indimangba uni bostu bebekoba tangtapna man·jana. Covid apsanai mo? Covid sabisi apsanai bera. Covid-ba agangriknaba man·jana, tangtapnaba man·jana, mask kannaba safety ong·jana, biji su·naba safety ong·skajana. Ia me·chikni sabisi man·chankon Covid-ba. Apsan emo. Man·ja namatna Covid-koba gimikan. Champengna man·ja. Mask kanoba saia sade. Biji su·oba sade sataiskaiana. Aro an·ching iako ango Covid dongode darangkoba jakkalna man·jajoka. Mo? Aro Covid dongode an·ching dake jinma tom·naba man·jajoka. Ga·sue nikgipa dangade noktango dongoba mask kanoba ga·sue nikade. Degipade marbani sokpan cha·enga, degipako mask kana maike sok cha·gano. Jikse ong·pangpade palangan apsan tuisikango maike tuisino mask kan tuisigona, an·chingara. Orto dongjaba mo, basakoba government-ba kamnai aganaiamo. At least simsakode anga namachim, jiksesa aro ma·ningsako mask kanbo inaiode orto ong·ja. Jokja ia chimangba mo, ia dakenike simsakoba jokja, Covid sabe binangode jokchongmotjaman dake simsakomangba mo, maina ma·telja iarangara, mo, ma·telja. Da·o ia me·chikara bostu bebeko bini plate me·dik samdikko napchakna, ba·rachoko su·chakna dangtapna right dongja nane, right dongja, uano dakchakna. Uni gimin, uako dangtapangode, ua mande uno chanchapako man·gnokna. Songsani galako man·gnok, toromni gita mitchiakoba man·gnok, uno dangtapskaode, dakchakskaode, ne? Una dakchakskaode ian dakgipako man·ana, ne? Indiba obostarang baksa salwal uko haida sasti ba duk on·enga. Indakgipa obostarang baksa salang walang uni dukrang baksa uko sasti on·aha, songsar gita, torom gita, gimik gita ua me·chikko sasti on·aha, saksan mangmanggipa, andita saknagipa mo. Ian dingtangmancha Jihudi jatrangna jerangan indaka sabisi aro 70 sabisi uandakgipa sabisirangade uamangara melinanggiminiko on·na gita man·ja, ne? Unoni chel·e donga. Unoni chel·e donga. Indakenba society gitaba songsar gitaba uko galgiminiko daka, indakgipa manderangnade. Aro cholgrigiparangna maironga rasonggrigipa ong·a, maina indakgiparangna uamangni ka·sachakani dongja. Kangal ong·giparangna Isolni manderang ong·oba ka·sachakani dongja. Lazarusni gimin an·ching Jisuni skipako nigenchim ong·ode, ua namen toromo gisik nangbegipa. Isolni nikani gisik ronggrikgipa, indiba pariari ong·ani gimin mitchia. Indaken galamo, ua Lazaruskoba. Ia me·chik indake galako man·gipa ong·a. Ne? Indake galako man·gipa ong·a. In the name of purity laws or holiness code, Levi odhai 13 pod 45 aro 21 pod 16-ni F, et cetera, uarangoba an·ching nikna gita man·gen. Manderang bang·an onchepako, watgalako man·tokenga. Ia chasongo ia niamko on·kuode manderang mai dakenchim, HIV AIDS an·ching da·o sabisi saenga, mo? TB saenga, diabetes saenga, cancer saenga, Covid saenga, aro dingtang dingtang sabisirang gnang. Indiba da·ode watgalja. Mo? Pamorangba sacrifice ka·a. Da·o re·anggipa somoi Covid sani somoi chinga watna man·ja darangkoba. Ne? Watna man·ja. Okamaia, okamaia, okamaia. Pamon na·songko mikkang pa·na man·ja, okamataia. Aroba chingni kamde, sioba, tangoba, unona re·angna nanggipa. Chingni pamorangni rakbatgipa ministry-de ia sagiparangna re·angani. Aroba bon·kamgipa funeral service-o ka·ani. Ne? Ma·sima na·simang funeral service-o noktangkoba ong·jode wate galna man·aia. Salbri salbonga uko dona ong·ode maiba accident ong·genchim ong·ode sengako chakeba chinga funeral service ka·na gita nanga. Uko chinga mitchina man·ja. Ni mitchina gita man·ja. Chingni pamongni kam rakbatgipa uarangan ong·a. Chingaba struggle ka·an dakpile. Basakoba ra·kangaba sabisi donga. Uarangko chaknade man·ja. Indiba sani chu·sokatgni ura angni chu·sokatgnian. Uni gimin Covid-ba sachina da·o bang·a pamong an·ching bebe ra·giparang bi·chakenga. Mo, bi·chakenga. Covid saomangba re·angna man·janoba re·angaenga. Indakgipa an·chingni chong·motgipa bebe ra·ani donga. Indiba ia purity law ingipa pangchakani Jihudirang dakchakgiparang ong·aha ineba an·ching nikna man·a. Jihudirangni holiness of purity law-ara, purity law ba code-ara ian Hindu Brahmanism-ni daka gita, caste system-ni daka gita apsan ong·aiana. Ia Hindu Brahmanism-rangba, uamangba basee tia, uamangde high caste manderangsa. An·ching gita, an·chingkode ua caste-oba nape pa·ja an·chingde. Indiba an·chingde outcast-rang ong·achim ne. Tribals ong·achim, ong·ani gimin an·chingde gimikan Hinduni dolong ine pa·ja. Indiba an·chingkode mitchian name man·chaan. Ia mitchianiko niatna chingde Brahmanism-ni chingna ia caste system-ni gimin nina ska ong·ode, an·ching Dr. Ambedkar-ni gimin niate nibo. Dr. Ambedkar-ara Dalit jat. Ua changsa Indian President ong·a. Bini chamber-ona Brahman-rang, Hindurang re·angode napjana, file-ko mangmani goataia. Ne? Goataia. Uni expect ka·a anga President, angko mande ra·gen chanchichim. Mande ra·ja, outcast-rangkode ne. Indakgipa. Aro da·ode saljatchiosa, ia Brahman-rangni chong·motan Hindurangni jatchiko re·angna man·aiana. Sa gitchingangjok jagring dongpengon, mitchiana bisongde, namjana, an·chingde outcast-ni ode rongtalgijako re·angode ne. Indakgipa, mitchigipa niamrangko Hindurangba daka. Da·o ian apsanena ia Jihudirangni niamba, ne, ka·sachakani dongja. Mandeko nirokani dongja, ia indakgipa niamo, ia me·chikara ga·akachim, mo, ga·akachim. Tadi indakgipa dukrangko ua chakbaha, ne, verse 12-na kingking ua indakgipa dukrangko chakbaha. Da·o gnigipaora, bebe ra·atango ka·dongani indakongmangba an·tangni Jisu bebe ra·akode watgalkuja, ne? Watgalkujaenga, ian niamrangchi ong·genchim ong·ba, watgalkujaenga. Hai niangna maidake ua an·tangni bebe ra·atango ka·dongaha. Sao bebe ra·ako ua watgaljaha, niangkora, ne? Uni janggi tanganio namen neng·nikaniko man·aha ua mande, jinmarangona ong·katangna mamungba chol dongja. Maina uamangni niamchin uko champengachim. Jisuko krongna re·ango namjaba mo. Mande jinmako jilanggen, mandean tangpakna man·jana, ku·sikkan on·na man·jana, agangitnan man·jana. Struggle ka·na, struggle ka·aha ode namkalaia mo. Mande jinmao Jisuko krongna man·oba. Baditan uni ka·tongo kamani gnang, maikai anga biko krongna man·gen. Angko ua biapona re·angode manderangko rim·e on·aigenok, uro angkode galataigenok, maringaigenok, do·aigenok angkode, ine uni gisiko chanchina gnangchim. Ong·chongmotgen chimikode mo. Hai niangkora maidake ong·a. Indide, skanggipao ua cholko man·na namen neng·nikaha, manderang uko uiode jinma baksa Jisuko grongna napsepsepe re·pana chol on·genma on·jawa, maina un baksa agangrikna aro uko dangtapna darangba man·ja, nibo. Chol papmenian man·ja, indimangba maiko dakgen. Ia Jisuko dangde dangtapna nangtelenga, unigimin anga je cholchiba napsepsepengba anga re·anggen, ine ua chanchia, indimangba dangtapna right-an dongja. Mande jinmao dongpana right-an dongja, ua niamni gita. Unigimin unate raktaiaha Jisu grongna re·angnaba mo, Jisuko grongna re·angnaba namen raktaiaha ineba an·ching nikna gita man·enga. Ma manderangna uiatgija Jisuko grongna man·ode namgenma? Manderangna nikchakgija Jisuko grongna man·ode dangna namgenma, ia cholkoba ia tricks-koba jakkalengachim mo. Jakkalengachim. Uni ka·tongo baditan chanchina aro jotton ka·ani ong·enggen. Badita man·chan uni ka·tongo Jisuko grongna kam ka·anirangara ong·enggen an·ching nika. Indiba ua Jisuni janggilchipak re·bae uni ba·rako ka·dongbean baksa dangtapaha na jotton ka·angaha. Aro Jisuni ba·rako dangtapna gita man·aha. Odhai 5 pod 7-o unon bakan uni an·chi joke sagipa tipaha aro uni be·en an·senganiko uiaha, 9-o aganenga. Indakgipa cholko ra·e Jisuko dangtapna gita, an·tangni ka·donganiko parakna gita ua Jisuna dareangaha aro Jisuko dangtapaha. Ua dangtapanio ua Kristo ka·dong man·chakgipa. Nang·ko mangmang dangtapna man·ode anga an·seng chong·motgen ingipa ka·dongani bebe ra·aniko ua an·tangoniko Jisuo donaha. Uni gimin dangtapaha, direct-an uni sanirangko an·sengataha, aro uni an·chi tipaha, inenba Sastro pod 27 9-o nikode chingni nikna gita man·gen. Ua kusi katchaniko man·beaha aro tom·tomaniko man·aha, nibo. Baditan Jisuko dangtape an·sengatako man·ahara, badita man·chan usione ha, angaba da·ode mande jinma bi·sa ong·na man·genok. Angaba da·ode giljachi re·na man·genok. Angaba Jihudirangni niamoni jokjok da·ode ia Jisuko dangtapachi. Baditan katchabe ro·jok bilsi 12-ni ja·mano chanchiate nibo. Chakchikaha, chakchike nisengsoaha. Aro jekon nisengsoa, ua Jisukon grongaha. Ne? Jisu Kristokon grongaha. Ua kusi katchangapaha aro ua Jisuko dangtapahon chonnikako aro on·nikako man·jaha aro uamangni niam uko rim·jaha. Da·o Jisu Kristoko dangtapani uamangni niam mamung dake rim·jana, mande darangba nikja, darangni nikgijan ua dangtapna gita man·aha. Uamangni niam chu·sokgipa ong·jaha, uandake Jisu Kristoan una tianiko on·a. Jisu uko mamung dakeba saija, mainako dangtapaniba aganja, indiba Jisu uni ka·donganikosa batesa una encourage ka·a. Mo? Dangtapani miksonganide namgipa ripeng ba nangrimgrikani orto ong·skana. Ne? Da·siotna aganengachim, dangtapna man·jana. Indiba, Jihudirangni niamoba da·batai dangtapaha ong·ode friendship ong·aniko miksongskana. Nangrimgrikaniko janggi tangaon an·chingni ripeng ong·aigenok ingipako mesokana. Indita sabisi society gita, niam gita beng·ako man·enggipa, maike dangtapgen? Unigimin na·a jedakgipa ong·omangba, angade nang·ni ripengan ong·aigenok ingipa. Da·o ia Jisu Kristoko dangtapgipara a·gilsakni mitchiako man·gipa. Indiba Jisu angade a·gilsak baksa ripeng ong·jaba, nang· baksade jringjrotoni jringjroton anga ripeng ong·genok inani chinsa ong·ana. Ne, Jisuko dangtapaniara. Anga nang· baksa pangnan ong·gen, anga nang· baksan ripeng ong·genok inani chinsa ong·ana. Nangrimgrikani aroba saksa sakgipinko ra·chakgrikani chin ong·ana. Saksa sakgipinko ripeng changrikani chinrangba ong·a ia dangtapatanira. Ua me·chikni Jisuko dangtapania Jisu baksa nangrimaniko mesoka aro uo katnapaniko, ka·donganiko mesoka aro Jisu ukon ra·chakaha nibo. Uni approach ka·aniko Jisu name man·chan ra·chakaha. Mo? An·chengna sikaniko Jisu uia. An·tango ka·donganiko uia. Jisu bebe ra·aniko Jisu uia. Unigimin uni dangtapaniko Jisu ra·chakaha. Ne, Jisu uko dangtapaniko uioba uko grongna sikaha. Name man·chan Jisu grongna sika. Ka·sara ma·aparang, na·a Jisuko ra·chakaha ong·ode, Jisuko okamaha ong·ode, Jisu nang·ko gronggijan ong·jawa. Jisu nang·ko grongna sikchongmota, ne? Jisu nang·ko grongna sika. Aro grongenba maiko agana sika, nang· angni ka·sara dede, ine agana sika, ne? Nang· angni ka·sara dede, indaken Jisude agana sika. Da·o ia me·chikkoba Jisu grongna sikaha. Aro uni ku·rachakaniko am·aha. Donua, saon dangtapa, aganaba kenengachim ua me·chikde, indimangba Jisuara uni ku·rachakanikode nangskaengana. Ne? Mainigimin am·aha, ku·rachakanikode Jisu nangskaenga me·chikni ku·rachakanikode. Jisu ua me·chikko jinmaona rimbachina okamaha, maina uni daka kamrang aro bebe ra·anirang namen Jisuni namnikani ong·aha. Jisu uko uia, uan an·sengataniko nangchongmota ine. Aro Jisu uko aganaha, nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Untalan ua me·chik Isolko olakkianio aro songsalo mamingba neng·nikani gri janggi tangna man·aha. Nibo. Nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Jekon theme-o an·ching donachim, nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Nang·ko dangtape bebe ra·aha. Bebe ra·ani baksako dangtapaha. Unigimin nang·ni jeko bebe ra·a, uan nang·ko an·sengataha. Inba Jisu Kristoni agandapaniko an·ching nikna gita man·a. Unigimin Isolko olakkienga aro songsalo mamingba neng·nikani gri ua janggi tangna gita man·aha. Katcha kusian baksa, kusi ong·an baksa, Jisuko olakkiaha. Bilsi 12 toromo bak ra·na gita man·jajok. Bilsi 12 ripengrang baksa dongna gita man·jajok. Darang dongna sacrifice ka·e uko sandijaha. Sastro sea dongja. Bon·kamao Jisu Kristoko ua grongaha. Aro Jisu uko an·sengataha. Ne? Jisu Kristo uko an·sengataha. Gittamgipao, "O demechik," ine agananian Isolni dal·bea ka·sachakaniko mesoka. Iba ramram deme inaniko man·na amgipa ong·ja an·ching mande. Indiba ia me·chik, "O demechik," ine agananiko okamaniko an·ching nikengkua. "O demechik, nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha. Tom·tome re·angbo aro nang·ni biadioni an·senge dongbo." Isol indakgipa bilko, an·sengatani bilrangko ua me·chikna on·aha. Da·o uan uko an·sengataha, ne? Jisu uni nangrikaniko, uni bi·aniko knachakenba uko an·sengataha. An·sengataha. Mark odhai 5 pod 25-oni 34, ne, iano aganenga. Ia kattako uni nachkolo knaon una badita kusi katchani ong·bebenggen, mo? Ia me·chikna baditan Jisuni kattarangko knaode, haida Jisuara angko indake manenggen, indake agangen inede, uno chanchiani grichim, mo? Chanchiani grichim, indiba Isol uko depang gita name man·chan aganaha ine an·ching nikna gita man·gen. "O demechik," ine parakanide un baksa jringjrotna nangrimaniko mesokaha aro dechanaha. "O demechik," inanide jringjrotna, mo, eternal life-koba on·aha. Un baksa jringjrotna dongkamanikoba ua on·aha. Uni gimin "O demechik," inanide derakataniko, dechananiko mesokajok. Aro sakot ong·ode, jean Gitel Jisuko ra·chakachim uamangara Isolni de ong·tokaha. Indiba ia me·chik untaltalan uni degipa ong·aha, ne? Uni degipa ong·aha. Jisu una rongtalen aganaha, "Nang·ni bebe ra·a nang·ko an·sengataha." Ramram manderangni bebe ra·a gita a·gilsakni bilrango pangchake bebe ra·anide Kristian bebe ra·a baksa namen dingtanga. An·chingni a·gilsako bebe ra·a, ramram bebe ra·arang baksa Kristian bebe ra·a namen man·chan dingtanga. Jeko bebe ra·a uara chuba chu·soka. Da·o ia me·chikna namen chu·sokgipa ong·aha ine an·ching ia Sastroni bakrangko nika. Dangtapgija, cha·gija, similgipgija, iarang pilakan an·sengatgipa gita bebe ra·a. Jekai bilsi 12 an·chi joke sagipa me·chikko dangtapna on·gija gita. Indiba Jisu iarangko namen jegala, maina ua me·chik Jisuko dangtapani giminde an·sengaia ong·ja, indiba uni Jisuo bebe ra·anisa uko an·sengataha. Ibone Jisuko dangtapani giminde an·sengata ong·taiskajana. Indiba Jisuko bebe ra·ani giminsa ua an·sengataniko man·aha, ne? Man·aha. Uni gimin Jisuni an·sengataniko man·na an·ching pamong ong·oba tarie kapilemin an·sengatna man·a. Da·o healing power-ko dakenggiparang achonike ong·ja, ne? Bakmaro indakgipa program ong·gen, indakgipa tariko ong·gen, healing power ong·ode, re·bagen healing power man·giparenba tip top somoiko on·enba ua mangsagiparangko an·sengatenga. Re·anggipa somoiba Rambabu saniba re·baani somoio tangka patiana, sagiparang an·sengana ine aganaba mo? Agana ma aganja? Ha? Patibebea? Saksa chingni songoniba, "Aya, patianade, angaba tangka 200-ko ia chiskinina, indake re·angana." Bi·aha, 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 bi·aha. Jamal nibosa nang·ni pocket-niko, nibarana. Pocket-ni 200 bebe. Tol·asa iade ban patia ban mai dakarenba. Uni gimin ka·sara ma·aparang, ching gita pamongrangba Isol on·jaode, Isolni miracle-ko dakna man·ja. Uni gimin, chinga pamongrang ua an·sengataniko, patianiko, tarie kapile an·sengate rona man·ja, ne? Uni gimin, bebe ra·ani giminsa, Jisuko bebe ra·ani giminsa me·chik an·sengaha. Ua tariko ua salo Jisu dangtapani gimin ong·ja, indiba Jisuko bebe ra·ani giminsa, ne? Chinga pamongrangba na·simang bebe ra·giparang gimikan Isolni bilko on·aha ong·ode, an·ching gimikan an·sengatako man·aigen, ne? An·ching gimikan uamangna bi·chakon an·sengataigen, ne? Re·anggipa somoio chingni local church-ni secretary sa indita biljimjok Williamnagar Hospital-chi ra·angaha. Anga aro deacon-ko grongna gita name man·chan ua sikaha. Indakenba angni quarter sambao donenba pamongko aganatbongade biko grongna sikchongmotengenba bia angko okamata. Unigimin anga biko gari re·enba, anga jongka, ka·dongbo, na·a namaigen, Isol nang·ko an·seatenggen inesa anga aganataia, aro anga nang·na bi·gen ineba aganata. Hospital-o sokangsakgijan biaba an·sengaha. Maina, chingong Isolni manderangoba ua ka·dongaha. Pamongrang bi·chongmotenga angna ine bia namen man·san ka·donga. Salgipino angna phone ka·ata, aiao pamong ade, na·songko grongtingaren an·sengjok ineba. Anga an·sengatamikora. Anga nang·ko an·sengatenga, aganata mangara, Isol nang·ko an·sengatgen inesa agana. Ine angade rasong chaata, nibo Isolkosa rasong chaata ne. Nibo, angade miracle man·ja. Mo, angade miracle man·ja. Nibo Isol ungko an·sengata. Anga ong·ja, Isolsa ungko an·sengata. Unigimin, ua somoi gita dake anga gipin mandekoba na·an·senggen ine agano an·sengchakatako bebe ra·jaoba mo. Unigimin tarikatna man·ja mandede. Isolsa pilak somoion an·chingna ia an·sengatanirangko, patianirangkode an·chingna on·enga ineba an·ching Isolchiko nina. Unigimin an·chingni pilak janggi tanganiode an·chingde ta·rakgipa a·gilsak ong·anigimin 2G-koba skang jakkalachim, name nikaiachim. Uni ja·mano 3G nakatjok. 3G nakatani ja·mano uko jakkale suk ong·jok. Ta·rakbato skaia. Uni ja·mano 4G nakatjok. Da 4G-ko ka·sinangtaijok, da 5G-ko wataigen nokna. Mo? A·gilsak ta·rakbatani an·chingde namnikaiana mo. Sengnapjana Isolni sengbonakode. An·chingde Fevikwik dake ta·rake stapako man·a an·chingde. Fevikwik tapjol, stapjol dakbebeaia uade. Indakakosa an·ching man·a, Isolde indake dakna badiaba somoide on·ja an·chingkode sengna nanga, jekai ia me·chik bilsi 12-na kingking an·chikroke sagipa, sa knabegenchim ong·oba, ua sengnapaha. Da·alo an·chingni ka·donganikora na·ara bao donenga? Na·ara bao donenga? Ma na·a a·gilsakni bon·kujanigimin, aiao bakro dugajok ineba, na·a ong·si janggi tanggenma na·ara? Unigimin, ia somoini bako, an·chingni pilak janggi tanganio, nokdangko rikanio, chakchike, an·ching janggi tangna nanga. Ia somoini gisepo ia ma·giparang, pagiparang, chadamberang, ia me·chikni sa gita sabiside darangon dongtokja. Indiba nang·o maiba sabisi gnang, ne? Jekon darangba an·chengna amgijagipa, jekon darangba namatna amgijagipa, jekon pamongrangba an·chengna amgijagipa. Indiba, ia ku·mibo, darangoba ka·dongnabe, angoba ka·dongnabe, indiba Jisu Kristo ka·dongbo. Jisuna agrede darangba nang·ko an·sengatna amgipa dongja. Unigimin Jisuo ka·dongbo. Ne? Jisuo ka·dongbo. Jisu nang· bimung ang· janggina an·sengani. Nang·ni ia gift-ko namnikanide, an·tangni janggi tanganio Jisuni maironga kamrangni gimin indakpile anga namnika. Mane Isol angna dal·ako dakaha. Unigimin angni ka·sara ma·giparangna namgipa advice-ko on·na gita namnika. Na·simang nokdango ka·sabatgipa, dedrangna ka·saanio name man·chanirokgipa ma·giparang ong·a. Aldumitanganio name man·chaldugipa pagiparangan ong·a. Angni atchiramde Williamnagar chisachim. Indiba angni atchiani bilsisa gapkuja, angni ma·gipa siaha. Angni ma·gipa siaonin angni pagipa joljol katangai jikgipa intaia. Angko rimangja. Angni abitang chonenga, darangba aldugipa dongja. Uno angko maharina paljengjenga, darangba ra·aija. Aganako sakanigani angade u·igija. Indakenba ga·ning bebamingba songo atchia. Uno miting somoiosa da·o jekon angko alduataha, angni ma·gipa ianenba angko ra·aiaha. Ra·enba durama bijangchio angko alduaha. Alduenba anga dal·bahaon angko Isolni kattako ua skie on·aha. Norok aro salgini skanggipa agane on·a. Unon anga chanchia, norokkode Jisude amchomotaigen. Amchomotan angni aratangde amaigen, mane bilak angni aratangde. Unigimin, bisongde amaigen inesan angaba uia. Norokkon amsuisake nikaiane. Isolkoba amsuisake nikaia. Indiba angni ma·gipa agana, norok, na·a bebe ra·jaode norok ching·anggen, aiao inanko saknanichi. Indiba na·a bebe ra·ode salgi ching·gen, iako nang·na agana. Indaken da·aloratok man·a. Uni gisepon angni pagipa panga bilsi 25 ong·osa gronga. Anga matric pass ka·jok, unosa anga gronga. Bia saknaaha, sabisi man·aha, chingni maharikon ra·de ra·a, indimangba bilsi 25na skangde angko nang·ni pagipa anga ine aganaba dongja, grongemangba dongja. Jeba ong·bo uni sina skang ua angko aganata, aro bilsi 25 dapo angko gronga, tangka 300 on·enba angna cha on·e dona. Aro uni ua saaha, bini saoba anga nina re·anga. Indiba angni ku·rangoni baba ine agananani kattana katpadojok. Mane bilsi 25ko galchipaha. Aro angni abitanggipa saksa kamkum dongpaa. Uko bilsi 24ni giseposa grongtaiskaa, nisangramosa grongtaiskaa. Da·o angni pagipa siaha, siani saloba uko anga gopna gita re·angaha. Jeba ong·bo pagipa. Da·o indakgipa duk mikchini gisepo angni ma·giparangko, pagiparangko encourage ka·atanide. Dedrangni duk mikchi na·simango, ne? Dedrangni duk mikchi na·simango. A·gilsak jeba ong·china. Na·a watgalako man·china. Segipa jikgipa sichengchina, indiba nang· dede nang·ni responsible ong·enga. Unigimin nang·ni degipana na·a ka·sae dakbo, nang·ni duty uan. Oe na·a segri ong·enba, a·gilsak gita chonnikako man·naba gnang. Jikgri ong·enba, na·a a·gilsak gita chonnikako man·naba gnang. Indiba, dedrangara nang·na gamchatbatsranggipa, ne? Gamchatbatsranggipa. Da·alo, Isolni angko indake ra·doanide, oe angni angko jen alduachim, namen kangal ong·bea, mijal agan, mijal agan, ta·arako cha·e jajrenge tangba·a. Angni abitangni gana galako ba·ra ganesa, half-pant dongpajaen anga janggi tangbapaha. Gipinrang chonnikako man·a. Indimangba, angni da·alo Jisu nang·ni bimung ang janggina dakchakani, angni git namnikanide, Jisu angko indakgipa obosta ong·genchim ong·oba angko katchaataha. Isolna danggitna anga da·alo man·aha. Anga bilakaha, anga dal·aha. Da·alo Isolni ra·doanina angade Jisuna unasa namen katchaabea. Iasa angni ka·tongko an·sengata. Iasa angni ka·tongko binekata. Na·a angkoara Jisu maidake ka·saa? Na·simang sakantinan Jisuni ka·saani gnang, mande sakantinan. Ia me·chikrasan Jisu ka·saijaha, angnasan Jisu ka·saijaha, pamong Gravitnasan Jisu ka·saijaha, na·simang sakantinan Jisu ka·sara. Unigimin indakgipa dukrang ong·genchim ong·osa Jisuko grongna jotton ka·a ka·sarang. Unigimin na·simang sakantin sabisi gnang, duk gnang. Unigimin na·a da·alo Jisuko grongna sikode ua Jisu nang·ko an·sengatgen. Hai, praise and worship team-rang na·simang re·baenba, Jisu nang·ni bimung ang janggina an·sengaiko ra·na. An·ching apsan chakatna. Ia somoini bako an·ching.